الحمد لله حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد درس ما الإشارات والتنبيهات أبو علي سينا بحثا سورة مادة قضية دكن îro behsa me'xûzata da. Me'xûzat yanî ew tiştê ku ji xelqê tên girtinê ewan girtiyê xelqê qebûl in neqebûl in değera wan çiqas heye çiqas tune ye. Tişkî baş e yanî. Ve emmel me'xûzatu femînha meqbûlatun ve mînha teqrîriyatun. Qismkî jê meqbûl in yanî me dinera mêrik değera wî î'tîbarlî însanekê gotinê xîlaf ji devê wî dernayên. Tiştê ku bibêje rast dibêje, ji îlmê xeber dide, ji texmînê xeber nade, merivkî meqbûl e, qebûl dibe. Ve mînha teqrîriyatun, qismekî jê teqrîrî ne. Yanî meriv û hevalê xwe ya ê di binya xwe de bi hev re micadele dike, minaqişe dike, mertê ya qebûl dike ya nake. وأما المقبولات من جملة المأخوذات أو مقبولات جملة مأخوذاتنا فهي آراء مأخوذة عن جماعة كثيرة من أهل التحصيل. أوان قرش وفكرك وهاتنا قرتن قالك علماء بري بر جي أهل التحصيل ويا جي هذيكي تابع علماء وي دقشكن ات بيت جينا أذي فلسفة فيلسوفن أذي دي حكيمي إكو زانن ها هر يكي هر يعني علمي بي دقشك دقشك. فهي آراء مأخوذة من جماعة عن جماعة كثيرة من أهل التحصيل أو من نفر أو إمام يحسن به الظن. نفرك وإمامك ظن خلقي حقي ودا قنجة دبي كي قلت دبي إمام رباني قلت ها؟ يحسنو شما تخويني؟ شوا؟ شما تو يحسنو تخويني؟ يحسن به الظن. ظن ظن حقي ودا حسنة. سلام عليكم. السلام عليكم خاطر باش مساعد ان شاء الله. اذيا اذيكو مقبولي كش خلقتين قبول كرني والجماعات تين قرتني اهل التحصيلي ويا انسان كود حسن ظن حقي وانده هي. فلان دبي عن ابن عباس وعن ضحاك وعن زامكي وعن كيوا. وأما التقريريات فإنها سيدا أو من نفر أو إمام يحسن به الظن. شما يحسن به الظن بنابه ولا يحسن به الظن يحسن بخيني شو لازمية يحسن بكيف عليه يحسن به الظن وقف بنا مجهولة يعني ظن فيه حسنة ترى كده اجمع يحسن به الظن تقولن يحسن به الظن قالوا صبر يقول اما بنجا يحسن يعني فرقنا يعني كي يدخلني مسألة عينية يعني سيدي ما سعيد جاني بني ربيع كتا عيشتا سيدي ما سعيد شو شو اوه وأما التقريريات فإنها تقريريات المقدمات المأخوذة بحسب تسليم المخاطب. أوان مقدمة كتنا أخسكرني خلقي بحسب تسليم مخاطبه. إيكو تقرير ذكاء إدنكاجي قبول ذكاء أوانا راتي قلتني مأخوذات. ياخذ أو التي يلزم قبولها والإقرار بها في مبادئ العلوم. Ya mexûzat ewanê ku qebûla wan lazim e, îqrara wan pê qebûl e di başlangicê, di mebdeyê ulûma de. Seyda, mebadi ne başlangıç in. Mebadi kelîmekî bi mana îlke ye. Mesela Sîbeweyhî îlke û qaîde û quralê nehwê daniye. Ê deqekî esas lê dinêrî. Min got, çika çika li mebadiyê binêre mana çi ye? Xwedê ji te razî be tu binêrî. Tu her gav mana Taş te ra be. Sabir bik. Ca lê binêre. Sabir bike. Mebadi'ül ulûmî mesela mebadi'ê mentiqê heye. Esasê mentiqê çi ne? Esasê mentiqê qediye ne. Mebadi'ê wê ku tu çi nas bikî? Tu kulliyatê xemse nas bikî, ondan sonra tu cumlê ji hevdu nas bikî bêrî berî ku tiştê ku evan teqrîratê xwe li serê ve digirin, ilmê mentiqê xwe bi serê ve digirin, ewana mebadi'ê wê tê gotinê. Yanî ji bona ku tam wan qediya bêne cî, di ciyê xwe de bêne qulanmişkirinê meriv tam zanibe, Birincî derece de gere îhtîyaciya merv çi ye bi kulliyatê xemse mervan nas bike. Seyda, Azana ra mebadi tê gotin ya. Mebadi yanî prensîp, qanûn, qural bi wê maneyê ya. Ez dixwazim evê erebî ji te re bixwînim. Yanî di pêşiya di pêşiya wê de ye, di pêşiya usûlê de ye ya. Esil baliyê pê ve ye di pêşiya usûlê de ye. Na na ê dîsa tu mana Tu mana mebadi'ê de dibî îlla ji mebde'ê digirî, ji mebde'ê nîne viya ayrî kelîmekî mana wê bi serê xwe ya. Seyda mebadî cem'u mebde'în el mebadi'ul ula li ta'lîmil qira el qewaidul ula binê el esasiyye di mebadi'ul luxetî mebadi'ul hîsabî binê Yanê temel îlkê wî ya, temel îlkê wî ev ya ev ya ew digira. Te fehm kir? Şimdi bak ki mebadi cem el mebadi'ül ula li ta'limil qiraeti. Tamam. El qawaidül ula el esasiyye. Tu mesela ayna wekî ku ez dibêjim, wekî ku min got ev. Tamam. Yani temel îlkê wî, temel îlkê wî ya. Mebadi'ül lugeti, mebadi'ül hisabi ev in yani. Tiştê ku hîsab baxliyê pê ve ye. Tiştê ku me got mentiq mesela baxliyê pê ve ye. Mebadî ev in ha. Temel îlkê wî ya. Ez nizanim terîfa bi tirkî ez nizanim. Ez tirkî ya nizanim. Yani qaîde û quralê wî yê temellî ye ji xulam lo. Teva dibêjim tiştê ku xwe pê ve digire yanî baliyê pê ve ye. Tamam evet kerem kerem. Esil baliyê pê ve ye. Tamam. وأما التقريريات فإنها المقدمات المأخوذة بحسب تسليم المخاطب ياخذ المأخوذة بحسب التسليم ياخذ أو التي يلزم قبولها والإقرار بها في مبادئ العلوم. Tiştê ulum mutewaqifê li serê. Her ilmekî mewqufê ser tiştê. İmma ma'a istinkari yani neqebûlkirinê inkar dike dibê tiştê ku tu dibê teqrîr dikî ne wisa ye. Ve yusemma musadirat. Li qarşî wî derdikeve redda wî dike dibê na. Ve imma ma'a musahibeti musamahetin ma Wetîbî nefsîn. Wetîbî nefsî musamahe dike pê jî kêfa wî tê. Ve yusemma usûlen mewdûaten. Ku musamahe û tîbin nefs be usûlê mewdûatê gotinê. Ve lihâzihi mewdi'un muntezir. Ew hê were. Îlerde wê qonîkî were. Ji bo viya re jî cîkî tê beklemîşkirinê heye. Belê. Aqulu imma en tuqbele ve yuhkeme biha me'xuzatên me. Meqbulatun ya. Qebûlin hukm bi wan tê kirinê ve imma en la tuqbele. Ne qebûlin bel yuhkemu biha li garadin ma. Qebûl nîne feqet hukm pê tê kirinê ji bo gayekî. Wel ewelu meqbulatun ê ewel. Gokî îmma en tuqbele yuhkeme biha ve îmma en la tuqbele bel yuhkeme biha li garadin ma. Îca ê ewel ku yuhkeme biha be. Meqbûlatun îmma an cemaatin. Meqbûlê ji teref cemaatekî de ew ê cemaatê kema anil meşaiyîn e. Ewan meşayînê ku telebê Aflatûn in ku ji meşa wî dersa xwe girtine. Ku ewan ji wan neqla çi ye enne lil felekî tebîeten xamîseten. Em tebîetê ûla û sanî û salis û rabe ji xwe em nizanin. Ew tebîetê wî xamîse çi ye em wî jî nizanin. Em zanin? Em tişkî jê nizanin. İşte ev ya jî mexbûlatên Çimkî mexûdê jî cemaetekî ku gotinê wan qebûl dibin, fikrê wan qebûl dibin ji wan hatiye girtinê ku ji felekê re bêşincî tebîet heye. Ew bêşincî tebîet qebûl dibe ama çawa ye çi se em pê dizanin. Mele. Îma an cemaetin ew an neferîn. Ew ê ku ji nefera be jî ke usûlil ersadî an sahibiya. Weka qaîde û quralê felekciya ersad yanî ê ku îna rabbeke le bîl mersadî ku bî ersad yanî wek ciyê nobetê. Ersad, usulê ersada evanê vanê evê gözlemcî gözlemcî ku stêrk mitêrka wan ew dikin. Gözlemcî stêrkan e, hîvê ne, rojê ne, ondan sonra bi wan felekiyatê wan ev Meletar hebû rehma Xwedê lê be zam heye tune ye. Digo viya rêya ku dibê Samanyolu ku dibêjin ya bi Tirkî kurmancî dibê rêya Kadiza. Ya wî digo ev ya Kadizê ev ya rêya ew ke rêya deştê tê sêdeqnê kayê dizîne îca ew kaya ketiye ev ya şopa wî ye. Seyda Ersad divê metrolojî. Metrolojî yanî ev ê ku te diye vê baran û berfê û ev ew kê asîmana wan teqîb dikin a. Ew em tişkî jê nizanin yanî em tişkî pê nizanin. Gezegena, gözlemcilik, müşahede. Beyca an neferîn ew an nebiyîn ve îmamîn keşteraiî ve sunenî. Tamam. Ew an hekîmîn ehkamîn tunsebu îla Buqrat. Belê. Tê nisbetdayîn bal Buqrat va. Tamam. Tıbbi mesela mucidê tıbbê Buqrat. Tamam. Kî Yunaniye. Ew an şairîn ebiyatîn turedu şewahide. Belê. Delîl olarak tê anînê. Delîl olarak tê anînê mesela. Tamam. Mesela tê dibê li jiya ji lughetê elle ellê dibê elle dibê elleke en en terke'e yewmen ve terfe'ehu dehru yerfe'u dehru işte elleke ve hatî. Ew tekune meqbuleten min geyri en yunsebe ila meqbulin anhu. Yaxud qebûl in bê ku bi nisbeta balekî ku jê tê qebûlkirinê. Mesela kel emsalî saîretî wan kî derb û meselê ku nava xelqê de meşhûr in. Belê belê. Men deqe duqe. Nizam men tiştê wisa yanî ji xwe îndî navê kê gotiye ne belî ya. Mesele nîne. Çikî hatiye Yanî derb û mesele ye divê ev ya ewha bibe ewha be. Erê kê çavkî bi kole jevalê xwe re yê têkevê kê û mesela. Men men hefere bîren yeqa fîhî divê. A wisa belê. Ve qîle el mexûzatu îmma bi teslîmî mimmen huwe a'la mertebeten. Mene. Meri şeydayê xwe digire ve huwe el meqbûlat. Mene. Û mimmen huwe edna mertebeten ve huwe el mewduat fî mebadi'il ulûmî. Mewduatê di mebadi'ê ulûma da mimmen huwe edna mertebeten. Ji meqsûda ednatir in. Di mejmer kêmtir be jî ama di qaîde û quralê îlkê îlma de hinkî qanûna danîne. Ew mimmen huwe muqabilun yanî tam denga hevdû ne. Belê. Ve huwe el waqi'etu fil mucadelat. Belê. Ê ku di mucadele de ew dibê ewa ew dibê ewa bi hev re mucadele. Belê. Wel exîranî. Ala mertebeten ve huvel meqbulatu na mimmen huve edna mertebeten ew mimmen huve muqabilun. Tamam. Huma et teqririyatu vel baqi zahir. Hoş, hoş. Ê may zahir. Belli. Ve emmel maznunatu. Mene. Maznunat. Tamam. Ev ya mexuzat û ya mibin ser maznunata. Tamam. Ha maznunat çine çilkin. Fehiye akavilu ve kadaya. Hinkî qewlun hinkî qadiyene. Ve in kâne yestamiluhel muhteccu biya cezmen. Eger ê ku delîl pê tîne müstemilê wî istimala qet'î dibêje fe innehu innema yetbe'u yetbe'u fiha ma'a nefsihi galiba zannî. Ve in kana yestamiluha el-muhteccu biha cezmen fe innehu ew müstemilê muhteccu biha cezmenê. İnnema yetbe'u fiha tabi'e di van meznunata ma'a nefsî digel nefsa xwe tabi'ê çi ye galiba zannî. Tabi'ê zanna xwe yê galib e min dûnî en yekûne cezmul eqlî munserifen an muqabiliha. Bê ku cezma eql ku men'a wî bike ji muqabilî tiştê ku ana ew şubhe dike zanna muqabilê vê zannê da bê ku eql men'a wî bike ema galibê zanna wî li ser wî awayê. Ve sinfun min cümletiha cümle maznunatê el meşhuratu bihasebi bade-i re'yi gayril muteaqqib. Qism ki ji cümle meşhure bi heseb badi'ur re'yi yani başlangıça düşünce. Yani ilk bakış ku dibêje seyda ilk bakış. İlk bakıştan Bak. Gayril muteaqqib. Di dîtina ewil de hema. Bene. Dîtina ewil ne ku takiba wî bike wî araştırmî. Bene. Ve hiye leti tuna tugafisu zihne. Ew evê ku tugafisu zihne. Yani bi zihnê ra zihnê digire. Engellemiş dike. Feyeşgulu zihnê meşgul xwe dike en en yeftene zihnu li kevniha maznunete. Yani ku tê gotinê wisa etkilemiş dike ki zihnê digire ki zihnê meşgul dike ku tê da çalışmış bibe, düşünce bibe ku ev ya ji maznunaya merhema qebûl bike nîne. Tam radbî qebûl dikî a ev ya nêka ji wê re ji tê gotinê meşhûr e. Vana cümle meşhûr. Tugafisu zihne ne ku zihnê engellemiş dike zihnê wisa hemen cezb dike wî sarılmış dike yani ha. Keki feyeşgulu zihnê meşgula meşgula engel dike zihnê re engel dike ji çi re ku en yeftene zihn û li kewniya mazûneten. Ji bo ku bûna yî mazûne wî meşgulê ji ku ji wê düşünce wê derê dike. Nayla ku wê derê düşünce. Be ama qebûl dike. Ez xulamê te me. Tamam min mana te fehm kir. Te jî li xulamê xwe guhdarî kî. Kerem kir. Binê. Ve hiye letî tişkî wisa ye ku tugafisu zêne. Wisa zênê hemen cezb dike ku feyeşteğilehu feyeşğilehu an en yeftîne zênu li kewnihi mazûneten. Yani zên fırsatê nade zênê ku zên tefekkür bike tê da bifikire kuro ev ya zann e ev ya ne kesînî qet'î ye. Wisa ji zênê ew dike cezb dike ku zên fırsata ku ew ê li serê teequl bike ev ya zannî ye ev ya dibe zannî be ne wisa be ew wê fırsatê jî nade ha. Şeğele wexta ku bi teediyê mana elay be enê be mana çi ye? Tamam ez olam ez binê binê. Ez ez eynî weka te divêm. Eynî wek min mana dikî kekê. Binê binê. Ve yeleti tugafizu zêne. Wisa zênê zênê cezb dike ku feyeşxîlehu zênê meşgul Tugafizu dike. mana tugafisu manayı zanî çi ye? Yani wî anîden ficeten digire ha. Ha wisa wî cezb dike. Ê tamam xweş. Te lê nêrt ne Wî wisa? zor dike ya. Te gafese nêrt ne wisa? He? Ne gafese ne mana engelkirina. Na na wî girtina anîden wê gurreten digire ha. Tamam Fırsat hoş. ha. Tamam tamam. Sarılmak sarılmak. Ava wî sarılmıştı ba. Beni. Beni zulam. An en yatine zinu li kevniha maznuneten ew kevniha muhalifeten li şüreti ila sani hali. Sani hali. Beni. Ya wê meşhur dike ku kewna van maznuneta muhalifê ji meşhur bûnê re ne. Yani kuro Wan bêre evana halê sanî da. Evana muxalif ji tiştê meşhûr ra ka tê da bifikire wê firsetê nade ya. Nade. Ve keenne nefse yez'anu leha. Sankî nefs xwe jêr datîne. Erê. Fi ewelî ma yetteliu aleyha. İlk ku mutali'e li ser van mezûnata dibe nefs xwe jêr datîne. Tamam. Fe in rece'et ila zatiha. En nefs vegere bi bal zatê xwe ve adel iz'anu zennen ew tekdîbe. Wê gavê fikir vedigere ya dibe zen ya jî dibe derew. Tabii yani ew çaxê yani ya weka bê behşê xwe ve were ha. Binê fe in rece'et ila zatiha. Ve bi zenni ha huna. Meqsûda me bi zanê di vir de çi ye? Meyelanun nefsî meyla nefsê ye me'a şuûrîhî bi imkanil muqabil. Meyla yî dera balê ve wekî qebûl dike ama fêm dike ku qarşî wî jî dibe. Zane, şikî zane. Ve min hadhihi l-muqaddimati qewlul qaili ev ya jî tabî ki li gorî ku ji hedîsê em mana dikin jê fam dikin wisa nekiriye ama tersayî mana kiriye. Gotiye unsur axake zalimen ew mazlumen. Birê te zalim be mazlum be yardima yî bike. Halbuki unsur axake zalimen yanî pê gire neyla zulmê bike. Erê ya. Ew wê mana ema wisa negot. Ev ya jî dibê eqşîtiyê bike. Erê ya. Ev jî dibê erqşîtiyê bike. Yanî birê te zalim be jî yardima yî bike. Qaydê zariyane yanî. Qaydê zariyê efendiyane yanî. Wala ê me jî gere firq tune ku wextê ku mazlûm bin gere yardima wan were kirin, wextê ku zalim bin yardima wan gere neyê kirin. Kî dibe bira bikin? Xwe em te mazlûm in yanî tu zulm li me daîm li me te hatiye kirin. Me diye nede zulm li me hatiye kirin. Me zulmê li kesê nekiriye kî. Kî dibe kî dibe bira wisa be. Em wisa dibêjin. Belê. Ku em em zalim bûna em ê jî xwediyê tişkî bûna. Em ne zalim in. Mazlûm in. Keysa me bibe belê nîne. Belê. وقد يدخل المقبولات في المظنونات. إذا كان الاعتبار من جهة ميل نفس يقع هناك مع الشعور بإمكان المقابل. Carna meqbûlat jî dikevin binê meznûnata. Kingê? Kingê إذا كان الاعتبار من جهة ميل نفس يقع هناك li wê derê meylekî nefsê çêdibe مع شعور بإمكان المقابل û digel ku yanî wisa eqlê meriv da zêhna meriv da ev tiştê ku tê gotin meriv qebûl dike dibe ku miqabilê wî Jî bibe. îmkan. Yani tamam me qebûl kiriye ama dibe ku qarşî terefa wî jî bibe ave bike yê dikeve binê mezûnata. وقد ذكرنا في صدر الكتاب Me di serê kitabê de zikir kiriye ku enne zenne qed yutlequ bi eda'il yeqînî alel hukmil cazimil mutabiq el gheyril mustenidî ila illetî. Me di serê kitabê de viya gotiye, me gotiye zen tê zikirkirinê di qarşiqî yeqînê de yeqîna alel hukmil cazim hukmê qet'î el mutabiq el gheyril mustenidî ila illetî. Mesela i'tiqadil muqellid Mesela i'tiqada muqellidê mezhebê Şafiî dibê kî efendim destê me bi jina bibe destmêja me bişkî. Bise ev ya el mutabiqî el cazimî el mutabiqî el xeyril mustenidî ila illetin ev ya tev dibe eva yeqînê ya dibe eva zannê. Eda el yeqînî alel hukmil cazimil mutabiq el xeyril mustenidî ila illetî. Sîna ba illetê nake. Dibê hema Şafî ewa gotiye ewa ye. Na na ew ew zan nîne. قد ذكرنا في صدر الكتاب أن الظن يطلق بأداء اليقين الحكم الجازم المطابق الغير المستند إلى المستند إلى علة بصفات الشيء كيجا بأداء اليقين على الحكم الجازم المطابق حكم جازم قطعي المطابق مطابق بحقيرة الغير المستند إلى علتي التي وين مثلا إيه أم يشيء Peki ihtikada mukallidi. Mesela mukallidi Şafii dibe ki desmej pireka dişki. Pireke ne mehrem be desmej dişki. Kabi sinara bebal illeti yiva. Ev ya Ku zanne bi nasıl? dayla kudina Kur'an vad bi evla mestu min nisa. Ev ya zanne. Ev ya zanelê. Ay deqekî. Bi îzail yeqîn alel hukmil cazimî. Îja el mutabiqil e el mutabiqî el mutabiqî be sifetê çi? Binê guzin bi ezail yeqînî qed yutlaqu zannu kanê قد ذكرنا في صدر الكتاب أن الظن قد يطلق بأداء اليقين على الحكم بأداء اليقين على الحكم الجازم المطابق. تمام. أو حكم مجي الغير حكم جازم قطعي أما الغير المستند إلى علته. نا نا أذي ما وصلني بقى. يعني الغير المستند إلى علة بس صفة ظني نا بس صفة يقيني. Guzim wisa nayê mane kirine ya. Ê deqekî yani bi ezayil yeqînî ew yeqîna alel hukmil cazimî. قد يطلق أن ذكرنا في صدر الكتاب أن الظن يطلق بأداء اليقين. بأداء اليقين على الحكم اليقين على الحكم الجازم المطابق الغير المستند إلى علته. ومستند بال علته بآتق جويرا أني حكم إطلاق الظن تري بكرني تنة يا. Yani ez olan ana bi ezail yaqini ev zan li qarşı yaqini ne? Ev yaqina me ya bi ezail yaqini على الحكم الجازمي. اليقين بني يطلق الظن بأداء اليقين على الحكم الجازم المطابق. تمام. أو حكم جي الغير المستندي كم مستندي بال علته بابش خو لقارشي وزن نايكرني ها. إيه؟ إجا عجبوك علتنا آل سروي حكمي رئيسي نتي زن تقول çünkü سند نذكر كريا. إيه يعني اعتقادا مقلده. أبي الظن يا يقينه. كيجا اعتقاد أديجا اعتقادا مقلده أبيا أبيا الظن أما ظن قوتلية. إيه إيه أنت تويفيت تويفيت. ظن نكا وكا يقيني الجميع يقينه يعني. يقينه. الجميع يقينه. أن الظن قد يطلق بإزاء اليقين أو يقين على الحكم الجازم المطابق الغير المستند إلى علته ك ورنك كاعتقاد المقلدين. آه. الغير المستند إلى علته يعني أبقى الدليل ويتنية دياناغي ويتنية هي إسناد ناكي ذكر ناكي الدليل هي أبقى دليل ويتنى ظنه دليل ذكر ناكي كو ذكر بك أشخو الظن شامل سر دي أشخو يقينه. إيه tamam إجا مثلا örnek يلقو مثلا شافعي دبكي دسمش بيريكا تشكي اف يعني كا از عبارة دمامة المعنى دمامة دقيقة ميركي جالد بشافعي قلت دسمش بيريكا تشكي تمام او قبول لك اف زناوي اكو دسمش بيريكا تشكي دليل ويجبك نذكرنا اف زناوي وكي يقينية ومستند ببال دليل وايجي اما جبك دليل نذكر كده زن شامل سرتي فقط لجمع نابه نابه زن وكا يقينه دبي زن قرش يقينه ده شما كي وكا يقينه ها زن قرش يقينه ده إطلاق ظن لسر يقينه بيا أن الظن قد يطلق بأزاء بإزاء اليقين لقرش يقينه ها دقارش يقينه ده إيه تمام يقينه أو يقينه في الدليل أو نمذكوره أجوي يقينه راجي زنتي زنتي قلت نجبك دليل نمذكوره إيه إجا demek ki de شو أبو de zan çiye كاكي مقلدي حنيفي دبيك خوج بوز مربي دسمي دشكي كما دش داني مروره از معناه ده نما عباره ده ما عباره جمره بسلحين ظلام تمام عباره عباره اشتر سلحين اللي خويت لي كيفني قد ذكرنا السري كتاب بنرى في صدر الكتاب إذا أنا بشتي كان دقش ترى درخم أن الظن قد يطلق بأداء اليقين على الحكم الجازم المطابق الجازم المطابق الحكم الجازم الحكم المطابق الغير المستند إلى علته. حكم جازم قطعيا مستند ببال علته ذنينا جبوكم مستند ببال علته نينا ظن شامل سرويجي بظنيد بيجن جرا فقط أساسا علة مذكور بيقينية تشكي صورن تتنا يعني مثلا. Mêrkê Henîfî li cem dibê Henîfî gote xwîn ji pozê meriv canê merivê de. Ez xulamê te me wan örneka nede ez tişkî didêm qed yutlequ nabê qed yutlequ alel yeqînî dibê qed yutlequ bî ezaîl yeqînî bî ezaî mana wî ew e yanî li qarşî wî tê qulanmişkirin a yeqîn ayrî ye ew ayrî ye. Bila li vir be we qed zekerna. E tu zanî. Tamam. Be serê wî ji te re derxim mişê te bê serê te. Tamam tamam. Haydi emanetê Xuda bi xatirê te.